Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind zurück mit dem Michael hier in Los Santos und wir haben ja in der letzten Mission noch gerade mit dem Franklin darüber gelabert. Oh, da kriege ich einen Anruf von der Tracy. Hey, Trace, what's up? What's up? Are you joking? You ruined my life. I did? I thought I'd already ruined your life. Remember after that boat thing? Take this seriously. Do you know how bad I wanted that? Fame or Shame is like an amazing opportunity. You're such a fucking fuck. You really are. You'll get over it. You'll see, I did you a favor. Never. I hate you. Ah, okay, gut, da haben wir einen sehr, sehr netten Anruf bekommen von der Tracy. Und ja, wir haben jetzt drei Missionen zur Auswahl, beziehungsweise zwei von Michael und eine von Trevor. Da würden wir jetzt den Dave wieder treffen, da bei der FIB und AAA, AAI, so, jetzt habe ich es richtig gesagt, Gebäude. Oder AII, keine Ahnung. Bei den, ja, CIA und FBI Türmen dort und dann haben wir noch bei Michael eine Mission. Es würde mich wundern, was das für eine Mission ist da bei Michael. Darum würde ich mal sagen, wir haben jetzt in der letzten Folge schon eine Mission gemacht gehabt beim Dave, also machen wir jetzt doch eine von Michael und schauen mal, was das für eine ist. Wahrscheinlich eine mit dem Trevor oder mit dem Franklin zusammen, keine Ahnung. Ja, wir haben da hinten das Auto, wir fahren jetzt mal dorthin und schauen mal, was jetzt für eine Mission startet. So, wir haben schnell kurz einen Autowechsel gemacht, weil das andere Auto langsam kaputt ist. Jetzt habe ich hier noch eine nette Beifahrerin. Wir nehmen sie jetzt einfach einmal mit zu der Mission. Vielleicht hat sie auch Bock mitzumachen, aber ich glaube es mal eher weniger. Außerdem schreit sie mir da einer der Tore voll. Wow! Ich kann rausgumpen, wenn sie raus will, das ist mir doch egal. Oh, LKW. Ah, oh, scheiße. Das war knapp schon. Ja, und jetzt nehmen wir da vorne gerade noch den Monster Stunt mit. Das letzte Mal haben wir ja mit einem Töff gemacht und da bin ich auf die Fresse gefallen mit dem Töff, glaube ich, und gerade gestorben. Und jetzt so fliegen wir richtig cool mit dem Easy drüber. Perfekte Landung. Jawohl. Hat nicht geschafft. Jetzt ist sie, glaube ich, so eine Sekunde ist sie gerade so hure chillig drinnen gehockt, aber jetzt ist sie gerade wieder am Ausrasten. Moi. Ja, sie ist nicht ausgestiegen. Jetzt habe ich schon Angst gehabt, sie steigt aus. So, jetzt gehen wir rüber und dann sind wir auch schon da beim Michael seiner Hütte. Nein, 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 nein! Ja, Mann, wir haben so eine schöne Zeit gehabt miteinander. Ah, egal. Also, starten wir die Mission alleine, ohne die Frau. Schauen wir mal, was da für eine Mission kommt. What is wrong with you smoking in my house? Ever since that psychotic pal of yours turned up, you've turned into an even bigger asshole. Thank you. Your support in my difficult times means the world to me. I've supported you. I left everything to come here with you, and still that crazy bastard turns up. I'll handle it. How? I don't know. Oh, you know what? Just keep him away from me and the children, you low-life, whoremongering asswipe! Did someone say yoga? No, I think she said whoremongering asswipe. Hello, Fabian, darling. Namaste, Amanda. Are we ready to practice? Yes. Oh, yeah, she's very centered. A regular oasis What I of peace live and with, a tranquility, girl this with one. anger issues and worse friends. No wonder I'm so upset. You too, please. Namaste. We practice. Miguel, join us, please. No, please, no. No, No. The yoga is for sharing. Come, come, Miguel, come. Awesome. So, Fab, if you can make me as happy and mellow as my wife, it'll be a job well fucking done. We are all on our own journeys, Miguel. Yeah, no doubts. Why is she driving a tank on hers? Perhaps to deal with your hostility, Michael. Now here is good. We have the sun and the moribunda. The asshole. Now we begin and put the asshole to the earth. Yes, we begin each sequence. Tadasana. Yes. Or mountain pose. All right. Un, deux, trois. Mouth and anus are perfectly in line. Show him, Amanda. Un, deux, trois. It is perfect. Now, Michael. I don't know about Ja, das ist da, wo wir die Yoga machen. Habe ich ganz vergessen, dass es da eine Mission gibt. And out the mouth. Out through the mouth. Maintain it. Now, in through the bloated nose and out through those wrinkled lips. Wow, Michael. I never thought I'd see the day. In the nose, out the mouth. Okay, Doc? Let it out, baby. Who would have thought it possible? This is gonna have to do. Now we will do something more complicated. Sometimes, when I do this pose, I weep uncontrollably for hours. Wow. You feel that? The emotion inside. Let it go. Michael, join us. I feel like I'm channeling. So, also die nächste Übung. You can breathe, can't you? Breathe out, please. Keep it tight. Ich hoffe, wir rutschen nicht ab von der Analogstick da. There! Let it go! Now, you breathe. Wow. Ich bin fast schon mit dem rechten abgerutscht. You feel that? The silly man forgets to breathe. There. There it is. Yeah, I'm about to feel some emotions, all right. Remember, children, do not fear the unknown. We are the unknown. Show us, Amanda. I don't think Michael's up to this. He may surprise you. Plank, Plank. chaturanga. Chata. Yeah. Feel the flow. Everything is flowing in me. Mike, would you? Wer hat jetzt eigentlich in Michael seine Matte gekehrt? Die ist ja vorne noch andersrum gelegen und jetzt liegt sie so. Oder täusche ich mich? Out with the breath. Look at the concentration on his face. It's like a gorilla with a cell phone. Breathe, please, Michael. Not bad. Breathing is almost the most important thing, no? Exhale. The backward eye between your thigh. In with the breath. So, Your inner eye. zudrücken. Take in the air and release it. Einatmen, ausatmen, ganz entspannt. Sehr gut. Come on. Ich habe noch nie so eine ruhige Mission müssen machen im GTA. They work, yes? Ich bin selber gerade entspannt. Nein. Hold the anus. Ich bin voller Konzentration dabei bei dieser Sache. Hui, hui. Breathe, please, Michael. Simpatico. Okay. You have come a long way today, Michael. Yes, later you will cry like a baby. Yeah, right. His chakras are completely blocked. Don't worry about Show him. Me the downward dog. I'm glad we have helped with your impotence, Michael. What'd you say? Your sexual energies have been blocked for too long. Back into my pelvis. Back. What? Back, back. Yes, there you go. Oh, oh, it's very- oh! What? Hey, enough of that shit! Ah! Yoga is the answer, Michael. But what is the question? Why am I such a moron? We are leaving and we are never coming back. Good! You are alone, you pathetic psychopath. Fuck you! And that phony French fucking yogi! Ah! Jimmy, you still here? James! Fuck off! Oh, yeah. Fuck you. You know what? If there was a rape button, I'd be using it right now. Unless you're a faggot and you like that sort of shit, and then Nice TV. Did I pay for that? Yeah, you smashed the other one, didn't you? All right, come on. I want to go for a ride. I gotta meet a friend. All right, so I'll go meet him with you. Come on, I want to get out of the house. I'm not going alone. Come on. This is fucking bullshit. Bullshit? Threatening to molest your online buddies is bullshit. They're not my buddies. They're the only people you speak to. So, also. Passiert doch noch ein bisschen etwas in dieser Mission. Ich habe gemeint, wir machen nur das Yoga und dann ist es fertig, aber dem ist nicht so. Da kommt noch ein bisschen mehr. Hey, careful! Schön in die Wand hier, wie immer. Yeah, nice to see the kids are still hanging out at the burger joints. Me and the guys, we go down to the Fahrskill ist aber erhöht worden, dadurch, dass ich immer in die Wand fahre. Das ist schon mal sehr gut. Also manchmal habe ich echt das Gefühl, irgendwie, ich kann nicht Auto fahren in diesem Game. Also es ist auch so irgendwie, wie es aussieht. Meet my friend. Sets and skate shops, basements, and festivals. Yo, Brother man, what's up? What's up, man? Good to see you. What are you turning tricks to pay for this shit, huh? Hey, who's the old man? It's my dad. Oh, all right, Mr. DeSanto. Yeah, you the kid selling Jimmy pot by the pound? Ah, Jimmy, bro, your dad's funny, man. Come on, do this shit and let's get going. Oh, yeah, you got that other thing? Oh, yeah. Come on, man, what the fuck? Jimmy! Just hold on a second. Oh, all right, later on. Careful with that. Hey, let's bounce. Bounce. We're bouncing now. Is that what we're doing? Jesus fucking Christ. Alrighty then. Now what? Can we just get back to the house, please? Okay, dann fahren wir jetzt wieder zurück zu Michael in dem Fall. So, want a drink? I'm driving. Because normally you're such a between the white lines, friend to the pedestrian kind of guy. Fine. Give it here. Careful, come on! Okay, your turn. Maybe when we get home. Ah, who's the Wow. Oh, man! Who's the square now? Alter, wie es sich jetzt fährt. Das ist voll schlimm gerade. Wow. Really? This is not normal. Well, you're just paranoid. This is not. No! I'll stop it. Oh, what was in that thing? It's harmless. Vets have been using it for decades. What? You anesthetized me? You I'm fucking protecting shit? you from yourself. Also, I took money from your bank account and I'm moving out. What? You're too crazy, Dad. Jimmy! Ja, und da sind wir da voll auf dem Trip jetzt. Machen wir den schönsten Fallschirmsprung ever. What do you want, Michael? I always thought I was the good Und für das Lied werde ich wahrscheinlich einen fetten Copyright bekommen. I got in a bit of an awkward situation. Jimmy, you little shit. So, also jetzt fahren wir heim in dem Fall. Jetzt haben wir den Trip überlebt. Schneller mit dem Velo getraut er sich nicht zu fahren anscheinend. Ah, da wäre ich ja im Säckchen noch schneller gewesen. Komm schon, das Wheelie, aber was machst du jetzt? Komm. Auch nicht. Hallo, fahr mal schneller! Fährt der bewusst so langsam jetzt? Ah, jetzt gibst du Gas. Oh shit, falsch Knopf gewesen. Saturday? I'm planning a cultural statement through dance. So, haben wir gerade noch ein neues Velo in der Garage. Hello? I'm back! Michael, I think you finally lost your mind. Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned. Now you've taken to attacking my Fabian, who is a close friend, and then Jimmy said you took drugs while driving him in your car. We've decided to move out for a while. You promised me you'd change, and you haven't changed a bit. I know you say I always act like I'm in a movie. Well, this isn't that. I think I'm gonna speak to a lawyer. I'm just really confused. Please don't try to contact us and try not to get yourself killed. Amanda. Fuck! So, gut, dann haben wir die Mission Yoga beruhigt haben wir bestanden. Wir haben ja, fast wieder eigentlich können Gold holen. Wir sind auch ein bisschen zu langsam gewesen. Ich denke mal, die Missionszeit hätte nicht dürfen länger als eine Viertelstunde dauern, aber weil ich immer so viele Autounfälle habe, dauert es meistens halt leider immer ein bisschen länger. Okay, so. Und jetzt als nächstes können wir dann zum Dave gehen, mit dem noch die Mission machen. Es würde mich wundern, wenn wir wieder die Mission von Franklin bekommen. Mit Franklin haben wir bis jetzt irgendwie schon lange nicht mehr gemacht, aber irgendwie es hat auch keine Mission, die wir mit ihm könnten zusammen machen könnten. Nur eben die von der Tanisha oder Trisha, oder wie sie heisst da. Und da hätten wir noch ein Fragezeichen. Ja, aber wir machen jetzt nächstes Mal nochmal eine Mission mit Michael dann, beim Dave, würde ich vorschlagen. Und dann nachher können wir dann nochmal zum Trevor gehen, weil wir haben ja beim Trevor auch nochmal so ein Thema, wo wir können eine Mission starten. Und dann hoffe ich mal, dass wir auch wieder mal etwas mit dem Franklin können zusammen machen können, dass er nicht ganz von der Bildfläche verschwunden ist. Gut, also ich würde sagen, das wäre es mit der Mission von GTA 5 mit dem Michael zusammen. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen und sonst sehen wir uns dann einfach wieder in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, ein schönes Tag noch und ciao.